Wyszliśmy z domu i okazało się, że wieża Eiffla jest nie w Paryżu i no w Piekarach Śląskich. Mieliśmy iść do Gdańska, ale byliśmy zmęczeni, to zaszliśmy do Piekar Śląskich ale trzeba stwierdzić, że tu też jest całkiem ładnie. W Piekarach mają takie ściany, co się po nich leje woda. Całe mokre. Mówiłem. Tu jest bardzo wyraźny manifest antymiłosny. Rostoj Mili, znajdujemy się, albo zresztą Michale mów. Witajcie, znajdujemy się w schronie numer 52 obszaru warownego Śląsk. Słuchajcie, tako, a może by tak go po polsku, bo my są już właściwie... My są w Polsce. My są już w Polsce, także my są do Bieszowicach, tak jak powiedziałem, w schronie bojowym numer 52, który wchodził w skład obszaru warownego Śląsk. Przed wojną wybudowali Polacy linię schronów, niedokończoną niestety, która ciągnęła się od Niezdary. To jest trochę koło lotniska w Pyrzowicach, jak ktoś się orientuje, za Tychy do rejonu Wyr, a później niestety już nie starczyłem czasu, żeby obronić Górny Śląsk i województwo śląskie autonomiczne, gdzie znajdowały się kopalnie i huty ważne dla przedwojennej Polski. Taką tutaj znajdujemy się przy strzelnicy obrony wejścia, gdzie mamy ręczny karabin maszynowy Browning, 8 kg, to piękna sprawa. Niklaus, możesz zważyć jak chcesz. Panie, jakby miał bronić z tym Polski, to by nie obronił. Nie obroniłby. A oni obronili prawie. No, nie szkodzi. Tak. W każdym razie tutaj właśnie taki ręczny karabin maszynowy miał żołnierz. Kuchni przez strzelnicę była zamykana miękką kratą z miękkiej stali, żeby nie dostał rykoszetem, esowaty kształt wejścia, żeby w razie uderzenia pociskiem rozeszła się moc uderzenia czy eksplozji. Dwuskrzydłowe drzwi, żeby można było wydostać się górą w razie zasypania dołem. Wszystkie drzwi w schronie tak swoją drogą gazoszczelne. Tak, tutaj znajdujemy się jeszcze w przedsionku, za chwilę wejdziemy do Izby Bojowej Południowej, gdzie jeszcze sobie opowiemy o polskich schronach. Zapraszam. Tak, ciężki karabin maszynowy, wzór 30, wzorowany na amerykańskim Browningu. W całym tym schronie znajdowały się 3 takie, bo 2 w Izbie Bojowej Północnej i Południowej, gdzie teraz jesteśmy, oraz 1 w Kopule. Był obsługiwany przez 4 żołnierzy, ponieważ jeden celował i strzelał, drugi ładował, trzeci obsługiwał pompa wodna, a 4 odprowadzał powietrze, zapewniał wentylację. Jak zobaczycie przez ten tutaj otwór, to widać tutaj nic, ale mogli także bronić się w ten sposób. W jaki sposób? Proszę bardzo. Każda strzelnica miała swoją panoramę, gdzie obserwator na zewnątrz schronu mógł podać koordynaty i mamy tutaj podziałkę pionową, poziomą, zareglowanie, ustawienie ciężkiego karabinu maszynowego i cała seria 330 nabojów w ciągu kilku chwil idzie sobie w powietrze, albo jak to się ze Śląska, to w luft. Generalnie nie strzelano do pojedynczych żołnierzy, bo pod wpływem oporu powietrza rozchodzi się naboje rozchodziły się na różne strony, nie było to tak do końca, że trafiali w punkt. No tutaj właśnie zbiornik na wodę, zasobniki amunicyjne, no tutaj nie do końca wierny przedwojenny polski żołnierz w płaszczu zimowym, właściwie to jest powojenny płaszcz, ale to później. No zapraszam, tutaj właśnie w tym pomieszczeniu to jest izba gospodarcza, właściwie maszynownia powinienem powiedzieć. Ubikacja powinna być zawsze utrzymywana w czystości. To najważniejsze. Pokażemy haźlik. Ubikacja powinna być zawsze utrzymywana w czystości. To najważniejsze. Pokażemy haźlik. I tutaj taka zagadka dla widzów z rozwiązaniem od razu w filmie. Dlaczego jak tu są max 4 prycze, to mieliśmy 16 żołnierzy, to liczymy.
3 ciężkie karabiny maszynowe, każdy po 4 osoby obsługi to jest 12. No i tam radiotelegrafista, saper, dowódca, może jakiś sanitariusz. No to jest 16 osób. Jak sobie z tym radzili? Spali na zmiany, po 6 godzin, po 8. Chociaż w czasach pokoju raczej nie utrzymywali tutaj tego schronu jakoś koniecznie w stanie maksymalnym, po 3-4 żołnierzy, którzy zajmowali się opieką. Przedwojenne plecaki, o właśnie. Helm wzór 31 z charakterystycznym malowaniem z korkiem, a tam zapraszam do kopuły osadzonej w lutym roku 1938. Niklaus Pokurzek wyglądał w polskiej kopule bojowej. Nie wiem. No, teraz właśnie mi się kręcimy na YouTube, wiesz? Przylazłeś? Ja, Fajnie? superowo. Tutaj tylko taki drobny urywek historii Górnego Śląska, bo to jest schron z roku 1937. Nie wiem, czy o tym wspominałem, ale zapraszamy do zwiedzania schronów właśnie w Dobieszowicach, w Wymysłowie, w Chorzowie, w Wyrach. Cała linia chyba ile kilometrów podpowiedz? Dużo, chyba 80, jak nie więcej. Można zwiedzać. Najbliższa taka międzyrzecki rejon umocniony albo linia Maginota we Francji. Także nie jedźcie do Francji, nie jedźcie na jakieś międzyrzecze, przyjedźcie do nas na Śląsk, bo jest co oglądać. No, ja zatwierdzam, polecam. I teraz taki landschaft. Ja, landschafty hopy, Dobieszowickie. Richtig śląski, no w sumie to tu to nie bardzo, ale też piękny.